Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниеи адепутатцәеи раԥхьатәи реиԥылара. Хыԥхьаӡара рацәала адепутатцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит аиԥылара аԥшьызгаз Аслан Бжьаниа. Азинхьчаратә усбарҭақәа русура арӷәӷәара, агәабзиарахьчара, атуризм, акультура, ақыҭанхамҩа, арепатриациа, аинвестициатә программақәа уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа рыла ҳтәылаҿы иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа ирылацәажәеит аиԥылараҿы. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Ҩ-сааҭк еиҳаны ицон аҳәынҭқарра ахадеи Жәлар Реизара адепутатцәеи раԥхьатәи реиԥылара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбаразы Жәлар Реизара адепутатцәеи атәыла анапхгареи аимадара бзиа рыбжьазарц шакәу. Раԥхьатәи азҵаара азкын зегьы ргәы иҵхо сынтәатәи акурорттә сезон. Аҳәынҭқарра ахада ари азҵаара аҭак ҟаҵо иҳәеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура анапхгара адҵа шриҭаз, уи аҳәаақәа раартра азҵаара ҭырҵаарц азы. Ҳара ҳҿы акәзар, араҟа Урыстәыла иаднакыло аӡбамҭа иахьыԥшхоит. На эту тему я говорил с заместителем секретаря Совбеза Нургалиевым Рашид Гумаровичем. Наши действия в этом смысле будут скоординированы и синхронны с российской стороной. Недавно меня информировал министр по туризму товарищ Хишба. Он принимал участие в совместном совещании, которое проводили в рамках Министерства экономического развития Российской Федерации. Там тоже готовятся к возможному туристическому сезону. Речь идёт о том, что потенциальные туристы будут наделены специальными паспортами ковид, и у них обязательно должна быть страховка. Апандемиа иадҳәалоу акарантин аамҭазы ҳтәыла анҭыҵ аҽыхәышәтәразы ашәҟәы иҭагалоуп 120-ҩык ӷәӷәала ичмазаҩцәоу. Ари азҵаара аӡбаразы Аԥсны Ахада Урыстәыла аԥыза-министр Михаил Мишустин иахь ашәҟәы ишьҭхьеит. Аҭак аара дазыԥшуп. Акризис аамҭазы адепутатцәа рыбжьара ицәырҵуеит даҽа зҵааракгьы, Урыстәылатәи аинвестициатә программа азҵаара. Аслан Бжьаниа иҳәеит, 2020, 2022-тәи ашықәсқәа рызтәи аинвестициатә программа иалалаз аобиектқәа аекспертиза ишахыжьлахо Аԥсны. Уи иалыршахеит аԥсуа ган иҟанаҵаз аҳәарала. Избанзар, уи аамҭеи ахарџьи еиҳаны иартәоит. Иара аинвестициатә программа ахаҭа акәзар, Урыстәыла анапхгара еиҵарымтәеит, аха аԥсуа ганала уи апрограмма аԥсахрақәа алагалахар алшоит. Аха урҭ аҵаҵӷәы змоу ԥсахрақәахоит, иҳәеит Аԥсны Ахада. По каждому объекту, который там прописан, если какой-то объект будет из этой программы вычеркиваться, там должны быть очень серьёзные основания, почему. Поэтому я делаю акцент не на том, чтобы вычеркнуть, а наоборот расширить. Речь идёт о том, чтобы эта программа реализовывалась в сроки и качественно, чтобы продукция, которая будет выпускаться в строительной отрасли, чтобы она соответствовала параметрам цена и качество. Вы знаете, какие проблемы у нас с водоводами. У нас очень серьёзные проблемы с проектированием здесь. Строят больницу, например, в Ткварчели. Есть требования к больнице. В проекте эти требования не заложены. Больница, в которой нет столовой, больница, в которой нет морга, больница, в которой не предусмотрена ограда, там есть инфекционное отделение, больница, в которой не предусмотрены перила, на четвёртый этаж поднимается больной человек, перил нет. Вот такой проект был утверждён, и в рамках этого проекта идут строительные работы. Иара убас аилатәараҿы Аибга ақыҭа адгьыл ҵакыра азҵаара ықәдыргылеит. Этот вопрос поднимался ещё до выборов. Вот как обстоят дела и ваше видение решения проблемы Аибги. Я сказал по этому поводу, насколько я знаю, работает комиссия двусторонняя. Мы будем реализовывать те выводы, к которым эта комиссия придёт. И точка. На эту тему я ни с кем более никогда не разговаривал. И что касается этой темы, она такая непростая. Мы должны уметь защищать свои позиции. У нас должна быть соответствующая аргументация, соответствующие документы. При наличии этих составляющих я уверен в том, что вопрос будет решён, если за нами правда, в соответствии с нашей правдой. Других решений не будет. Аслан Бжьаниа иара убас дазааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы еиуеиԥшым агәаҭаратә ҭыԥқәа русура шырԥсыҽтәу, аха убри аан иҳәеит Урыстәыла аганахьала ашәарҭара шаанарԥшуа Аԥснынтәи абџьар ахыргар алшоит ҳәа. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы аҭагылазаашьа дазааҭгыло, аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит шықәсык аҩныҵҟа аҳәаа ишахырго миллиард мааҭ рыхә аҿынӡа Аԥснытәи аалыҵ. Аԥсны аҳазалхратә еилаки ақыҭанхамҩа аминистрреи рырбагақәа рыла иаҳҳәап, 11 000 тонна раса Қырҭтәылаҟа ииаргоит, урҭ рахьтә 10 процентк заҵәык ауп Урыстәылаҟа закәанла иахырго. Аҳәаақәа ахылаԥшра ӷәӷәа рыҭатәуп арҭ азҵаарақәа рҭыԥ ақәҵаразы ҳәа азгәеиҭеит ахада. Аслан Бжьаниа адепутатцәа рахь ихы нарханы иҳәеит акоррупциа иаҿагыланы ақәԥаразы азакәан апроектқәа инарҵауланы аус шрыдулатәу. Аԥсны уаанӡатәи ахада 2019 шықәсазы Урыстәылаҟа ишьҭхьан акоррупциа иаҿагыланы ақәԥаразы азакәан апроектқәа руак. Аслан Бжьаниа аҳәара ҟаиҵеит уи аҭҵааразы. Что касается пакета законов о противодействии организованной преступности, этот законопроект или пакет законов был направлен господином Хаджимбо в парламент в 19-м году, насколько я знаю. Да. Просил бы вас это поднять, тоже изучить. Вы же видите, к чему всё это приводит, когда государство остаётся безучастным, к массовым убийствам, последствия которых неизвестно где ещё вылезут и на ком они отразятся. Вы же обратили внимание, какое количество оружия хранится у людей? Какое оружие? Не просто огнестрельное, специальное оружие, самодельные взрывные устройства и бомбы. Зачем? В условиях Абхазии кому это надо? Для чего? Я думаю, что эта проблема самая важная сегодня. Агәабзиарахьчара, арепатриациа, акультура, аинвестициатә программа уҳәа ирацәан иахьатәи аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа. Аха урҭ рахьтә зегь реиҳа ихадоуп азинхьчаратә усбарҭақәа русура арӷәӷәара ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Елҭар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи аҳәынҭқарра ахадеи реиԥылара аҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит ихымԥадатәу амедицинатә фгаԥса ахантәаҩы Валентина Жьиԥҳа. Уи аԥыза-министр изеиҭалҳәеит ари ахырхарҭаҿы аусқәа рҭагылазаашьа. Иҳаҩсыз хәымза ирылагӡаны афонд шаҟа аԥара ахыԥхьаӡалоу. Валентина Жьиԥҳа излазгәалҭаз ала, ари аамҭа иалагӡаны афонд абиуџьет иахыԥхьаӡалоуп 10 121 000 мааҭ, бжьаратәла иазгәаҭаз 17 500 000 мааҭ рахьтә. Убри аан лара илҳәеит атәыла аҩныҵҟа ирылаҳәоу акоронавирус чымазара русура иахьынӡаныԥшуа, афонд иаларҵо аԥара аиҵахара иахҟьаны ихьысҳахеит акьыба чымазара змоу ауаа хәшәыла реиқәыршәаразы иазгәаҭаз аусмҩаԥгатәқәа. Ари ачымазара хкы зцәа иалоу ианаамҭоу профилактика рзымҩаԥгаразы ахәышәтәырҭақәа еиқәыршәазароуп. Афонд акәзар, урҭ ахәшәқәа ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны фармациаҿы иаанахоит. Убас Аԥсны фармациа аҿаԥхьа аԥкаԥсатә фонд иақәу ауал аҵыхәтәантәи амзақәа рзы 7 миллион мааҭ рҿынӡа инаӡоит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб амедицинатә ԥкаԥсатә фонд анапхгаҩы лнапы ианиҵеит Аԥсны фармациа аҿаԥхьа аԥкаԥсатә усбарҭа иақәу ауал ашәаразы аграфик аус адулара. Аԥыза-министр ишазгәеиҭаз ала, анаҩстәи аусмҩаԥгатәқәа акырӡа рыҵаркуеит акьыба чымазара зцәа иалоу ауаа ацхыраара рыҭаразы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аректорат аилатәара. Уи аҟны зҵаара хаданы иқәгылан аҩбатәи асеместр аркразы астудентцәа амаҭәарқәа рыҭира аформа. Аиԥылара далахәын Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Лара иазгәалҭеит, амаҭәарқәа рыхәҭак рхыркәшаразы ус еиԥш ихымԥадатәиу аиҭахара ыҟазар, асанитартә нормақәа зегьы рықәныҟәарала астудентцәа аҵараиурҭахь инеир шыҟало. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы иацырҵоит адипломтә усумҭақәа рыхьчара. Афилологиатә факультет иаҵанакуа ажурналистика аҟәшаҿы сынтәа абакалавриат ахырхарҭала арҵара хдыркәшоит 11-ҩык астудентцәа. Аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет Терент Ҷаниа ахантәаҩра ззиуа акомиссиа онлайн алоуп аусумҭақәа ишырзыӡырҩуа. Астудентцәа аус здырулаз атемақәа еиуеиԥшым. Иахьа ажурналистика зҵаарақәас иқәнаргыло, убарҭ рԥышәа баны, рԥышәа аҭҵаара, убриоуп изызку атемақәа. Уахәаԥшуазар, абарҭ атемақәа хырхарҭас ирымоу аԥсуа культура аныррас иҟанаҵо иахьатәи ҳаамҭазтәи ажурналистикаҿы. иаҳҳәап, аглобалтә хҭысқәа имҩаԥысуа адунеи аҿы ныррас иҟанаҵо аԥсуа журналистикаҿы. Уи ҳара ҵасла, қьабзла иаҳзааигәоу, иаҳзааигәаму. Убарҭ азҵаарақәа цәырыргоит, аиҿырԥшрақәа ҟарҵоит. Адипломтә усумҭақәа рыхьчара азҵаара ауниверситет аҿы лымкаала иазхьаԥшны иӡбан. Уи иалҵшәаны аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа русумҭақәа еиҵахарада ирыхьчоит. Аха иӡбамкәа иаанхоит егьырҭ акурсқәа рҿы итәоу астудентцәа зхысуа амаҭәарқәа ари асеместр аҿы ишаркхо. Убри азҵаароуп аректорат аилатәараҿы хадара злазгьы. По тем дисциплинам образовательных стандартов, по которым проводились занятия в онлайн-режиме, или в начале второго семестра был хороший задел до введения чрезвычайного положения, онлайн-режим надо продолжить, не приглашая студентов. Если не проводились никакие занятия, эти предметы перенести на следующий курс. Мы должны чёткие принять решения. На таком-то факультете никаких мероприятий не проводить, на таких-то факультетах проводить или на всех проводить. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иазгәалҭеит амаҭәарқәа рыхәҭак рхыркәшаразы, ус еиԥш ихымԥадатәиу аҭахра ыҟазар, асанитартә нормақәа зегь рықәныҟәарала астудентцәа аҵараиурҭахь инеир шыҟало. Я уже второй раз в вашем университете и, конечно, довольна тем, что действительно все наши предписания или, скажем так, предложения всегда очень чётко выполняются. Я понимаю, что вам хочется передать свой опыт, свои знания своим выпускникам. Но жизнь человеческая не стоит никаких ни денег, ни рисков. Поэтому я ещё раз повторяю, каждый из вас должен чётко понять, если он уверен в том, что занятия, которые он будет проводить, для его состояния здоровья не нанесут никакого ущерба, да, вы можете чётко сказать: «Мы готовы, мы будем проводить». Афакультетқәа рдеканцәа азааҭгылеит хаҭала дара рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, амаҭәарқәа ишрыԥхьо, насгьы урҭ рхыркәшара азҵаара аӡбара аганахьала ирымоу агәаанагарақәа. Есть предметы, мы обсуждали несколько раз на ректорате и говорили, абхазский язык, где не завершается, перенести на следующий семестр. Ничего сложного нет. Допустим, на первом курсе у нас есть такой предмет информатика. Олег Алексеевич, у каждого студента в кармане телефон лежит. Мы не готовим программистов, мы не готовим специалистов, которые будут защищать вот эту информационную безопасность. Достаточно, я думаю, автоматически выставить зачёт по этому предмету. Потом есть некоторые наши предметы, которые в этом семестре завершаются зачётом. Это мы предлагаем перенести на сентябрь месяц, чтобы это было не так болезненно для тех, которые придут и с сентября будут что-то начитывать. Иахьазы аҭагылазаашьа злаҟоу ала, афакультетқәа зегьы макьана аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иазыхиаӡам. Я думаю, что ещё надо нам два дня, чтобы доработать. Если сегодня вы представите мне, то я сегодня поработаю, завтра утром уже смогу какой-то дать общий результат. Если завтра, к завтрашнему дню, то послезавтра будет у нас конечный результат по мере готовности факультета. Может так сложиться, что какой-то факультет вообще окажется не готов. Аҽазыҟаҵарақәа ирылагозар, изықәныҟәатәу асанитартә нормақәа рахь иаҵанакуеит ашора ашәара, антисептикқәа рхархәара, астудентцәа асоциалтә дистанциа рыбжьаҵара уҳәа аԥҟаррақәа. Аректорат аҿы иазгәаҭан иара убас ауниверситет аҟны аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хацыркхар, азеиԥш нхарҭа астудентцәа аднакылартә аҭагылазаашьа шаԥҵахо. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны анацәа рхеилак Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иԥылеит. Аиԥылараан ирылацәажәон Аидгыла аусура аԥхьаҟатәи апланқәа ртәы. Беслан Ешба иазгәеиҭеит анацәа рхеилак аусураҿы ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбараҿы ацхыраара рыҭара дшазыхиоу. Аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа реидгыла Аҟәатәи аҟәша алахәылаҩцәа имҩаԥырго аусура, ирымоу апроблемақәеи азҵаарақәеи еибырҳәарц Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ааԥхьара ирҭеит. Фируза Чамагәуаԥҳа хадара ззылуа, Аҟәа иҭахаз ранацәа рхеилак иахыԥхьаӡалоуп 600-ҩык инарзынаԥшуа. Ари аҟәша аусура аамҭа иалагӡаны иҟаҵаз аусқәа маҷым. Ааигәа Аҟәа аибашьцәа рфотосахьақәа зну астенд еиҿкаан руфис аҿы. Аҟәа рыҷкәынцәа роуп зсахьақәа ҭыхны икыдаҳҵаз, в основном дара Аҟәа роуп. Нас ари уажәы еиҿаҳкааз ауп. Нас анҭ ҳџьынџьуаа, Ҭырқәтәылеи Сириеи иҟақәаз урҭ рсахьақәа ҟаҳҵеит. Ҳахынӡаныҟәара ахынӡаҳалшо, анацәа ҳаиҭанеиааилар, убри ауп, ҳа ҳаҷкәынцәа ҳаидыркылт. Иҭахаз Аҟәа аҷкәынцәа, уи асписок хазыла ҳамоума? Аҟәа асписок иҳамоуп, приблизительно иҳамоуп. Ҳара ҳцеит Минобороны аҿы, именно сухумских ребят, мы сказали. Они достоверно тоже не имеют, честно говоря. Ирымаӡам даргьы. Анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа аҳҭнықалақь ахада ирԥыло ауадаҩрақәа ртәгьы иарҳәеит. Абни асписокқәа иҳамоугьы џьара-џьара аибашьраан еиҭамхаӡакәа иҭахазшәа инхогьы ыҟоуп. Уагьы аревизиа ду ҟаҵатәуп, чтобы было разграничение: участник боевых действий или участник Отечественной войны. Получается, мы в один статус ставим те, которые участвовали в боевых действиях, и те, которые просто являются участниками войны или там были, значит, в других подразделениях, которые обеспечивали те же боевые операции или находились вне территории Абхазии, но тоже работали на Министерство обороны, на всю нашу, значит, на страну, помогали для того, чтобы добиться победы. Уи еибаҳҳәахьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа, и вот сейчас, я думаю, что решение близко. Аҟәа анацәа рхеилак ҳтәыла зхы ақәызҵаз, хатә гәаԥхарала Нхыҵ Кавказынтәи, Алада Уаԥстәылантәи, Ҭырқәтәылантәи уҳәа еибашьра иааз рҭаацәарақәа хаҭала изныкымкәа ирҭаахьеит. Уи адагьы афырхацәа ранацәа Аԥсны ҟаԥшьчара ҳәа лассы-лассы иаауеит, аха убри аан макьана алшара ыҟам Аԥснытәи анацәа аԥсшьара рышьҭразы. Сентиабр 17 ԥсшьара иааргоит, нас ара ҳаиқәшәоит, нас Шаҟаҩы иаауада? Иаауа ҳашьҭа анацәа иаауа маҷуп. Маҷуп, аха иаагьы абни, в основном иаауаз дара ҟабардатәқәа ракәын. Аха сынтәа анҭ Осетиа Южная Осетиа егьрыҟам, ну? Южная Осетиагьы ыҟоуп, ааи. Нас урҭгьы иналкаалкаан абри иҭахқәаҵәҟьа, нас анацәа иабацәа ихыҟам раҳәшьцәа аӡәык-ҩыџьак ахаауа ыҟоуп. Шаҟаҩы? Шаҟаҩы дара иҭахаз, убарҭ рсписок Россиа еидкылан иҟасҵоит уажәы, нас усҟан доброволец. Шәаҿуп, да? Аиеи. Шәаҿуп. Аиеи. Мы, например, их приглашаем, чтобы они отдохнули у нас. Да. А мы никуда не выезжали, никогда и не отдыхали. Ну, вы знаете, я как думаю, у наших северокавказских братьев, да, у их родителей, которые сложили свои головы, кто остались инвалидами войны, просто участники войны наши, организации существуют, можно было с ними подписать договора о сотрудничестве, взаимодействии. В рамках этого уже как-то и с нашей поддержкой, с поддержкой наших республиканских властей, не только просто встречи, проводы, совместные мероприятия, а уже такой более тесный контакт. Мы со своей стороны всегда готовы помогать и рядом быть. Усгьы ацхыраара азыҳәан ҳара усгьы ирдыруеит. Беслан Ешба иҳәеит, анацәа реидгыла русураҿы Аҟәа ақалақь ахадара еснагь адгылара рыҭара ишазыхиоу. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы. Хәажәкыра рымзазы Аԥсны ихацыркын зымҽхак ҭбаау аҿар ирызку «Аԥсны агәадура» ҳәа хьӡыс измоу апроект. Уи хықәкы хадас иамоуп абаҩхатәра змоу Аԥсны иреиӷьу аҿар ралԥшаареи урҭ усурҭа ҭыԥлеи реиқәыршәараҿы ацхыраара аҟаҵара. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, ари апроект аҽалархәразы аԥхьагылаҩцәа аҿарацәа арзаҳалқәа аарышьҭларц шрылшо рашәарамза 10-нӡа. Анаҩс урҭ рҟынтәи иалыркаауеит аҩбатәи аетап ахь идәықәҵахо аҿар. Иахьазы апроект ахь заҟа арзаҳал ашьҭоу, насгьы зынӡа заҟа етап азгәаҭоу, убасгьы ианхыркәшахо атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Зымҽхак ҭбаау ари изеиԥш милаҭтәу аԥхьагылаҩцәа рҿарацәа реицлабра ҳтәылаҿы ихыркәшахоит ҭагалан. Аконкурс иахшоуп хеетапкны, уажәазы имҩаԥысуеит актәи. Алахәылацәа иаарышьҭроуп рхатә резиуме, иара убас авидео-ессе. Авидео аҟны дара еиҭарҳәароуп 2030 шықәса рзы зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарра Аԥсны шырбо атәы. Актәи аетап хыркәшахоит рашәарамза 10 рзы. Иахьазы апроект ахь иаашьҭуп арзаҳалқәа 100 инарыцны. Данный конкурс — это реальный шанс, который поможет вам добиться успеха и получить путёвку в жизнь. Также вас ждёт продвижение по карьерной лестнице. Очень долгое время везде, в том числе и в соцсетях, обсуждается тема о том, что молодежь должна принимать активное участие в жизни государства, что голос молодежи должны слышать. И данный конкурс даст вам возможность непосредственно участвовать в строительстве нашего государства. Аконкурс аҩбатәи аетап аҿы алахәцәа ирыдгалахоит атестқәеи аиҿцәажәарақәеи рхысра. Уи ала иалкаахоит 25-ҩык ахԥатәи аетап ахь ииасыз аҿар. Аицлабра афинал аҟны акомандатә хәмаррақәа еиҿкаахоит. Иара убас афиналистцәа Аԥсны аԥеиԥш шырбоз рхатә проект ала иқәгылоит аконкурстә комиссиеи ауаажәлари рҿаԥхьа. Аетапқәа зегьы анхыркәшахалак ашьҭахь апроект аофициалтә саит аҿы имҩаԥысуеит онлайн алхрақәа. Аҵыхәтәаны комиссиа аӡбамҭа иалҵшәаны иалххоит хәҩык афиналистцәа. Остаётся неделя до окончания приёма заявок для участия в конкурсе молодых управленцев «Гордость Абхазии». На мой взгляд, проблемой очень многих стран является тот факт, что их правительства в некотором смысле боятся будущего и, составляя программы по развитию страны на десятилетия вперёд, зачастую игнорируют человеческий капитал и вытекающий из него технологический прогресс и развитие. Отсутствием социальных лифтов власть дистанцирует общество от управления страной. Подобного рода статус-кво неминуемо приводит к тотальной коррупции и клановости даже самой демократичной страны. Я глубоко убежден в том, что реализация, проведение жизненно важных реформ в Абхазии невозможно без привлечения молодежи к данному процессу. Целью конкурса «Гордость Абхазии» является обновление государственного аппарата за счет компетентных и перспективных представителей молодого поколения. Зымҽхак ҭбаау аԥхьагылаҩцәа аҿарацәа реицлабра Аԥсны агәадура рхы аладырхәырц рылшоит иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иалгахьоу 35 шықәса рҿынӡа зхыҵуа аҿар. Апроект ахь арзаҳалқәа аарышьҭларц рылшоит рашәарамза 10-нӡа. Анаҩс мышқәак рыла иалкаахоит апроект иалалаз аҿар рхыԥхьаӡара анаҩстәи аетапқәа рхысразы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала иқәырԥссоит, ҭыԥқәак рҿгьы ақәыршҩы леиуеит, адыд ацны анаҟә хылоит. Уахынла 13-18, аҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.